Laris 5 angka. Digoyang dong kuponnya. Nomornya Ado Panglimo nyola jatuh pingsan pai bajalan Panglimo alun makan 59 coret di sini. Angke kuponnya sama-sama digoyang. Hey, hey. Ditanam Bagindo Ali 66 dicari. Yolah dirantang kini buket jojalo nang tabao si anak gambolo 32 angkonya. Yolah badan tua ombak diaman mama cah pulo
ampe puluhan datang, ampe puluhan tak cakau, alun adonan mana. Onde si enam sadang duduk di pintu, malam pe ajo nyobai bajalan, 61 61 di tandokan. Gampola Rayo, yo di Padang Panjang, Sumatera Barat dulu pun bergoncang. 26 tak kembang, 26 di silang. Yo ala sial, nan kabadan diri, ajo amai alun juo babini, tigo baleh dicari, tigo baleh diisi. Onde si butet nan rampiang pinggang, ape jo bawah badannya balubang, 8 bajalan surang, angko 8 di centang. Kita goyang tali akupannya, hey! Baik kaguo, mola kaguo, di bodi guo, hari lasanjo, 72, angko tabao, si 72, di kupan akhir tando. Baik kaladang, yo tanam padi, padi ditanam, urang bintuangan, sabana malam, nasib si joki, kini lataga, yo tiang gantungan, sabaleh dicari, sabaleh ditandokan, sabaleh nomor diisi, alun adonan berkenan. Tanjung Latiram, si batu baro, di tapi lawi, yo latak kotanya, 83, 83 nomornya. Onde Panglima mati tak bunuh, de gara-gara Panglima banyak musuh, 57, 57 aku jatuh. Kini basimpang, yo di Pariaman, lamba namo, kini simpang Tabui, ampe ditandokan, nomor ampe tak cabut. Baik Karimbo, kita mami ke balam, balam banamo, nansi 3 gayo, 36, 36 angkonya. Alale, digoyang dong, hey! Gunung Merapi, jo gunung Singgalang, nan paling tinggi, jo paling gadang, 90 nan baru datang, 90 aku nan di silang. Urang bau baku dolimo, yo saikuannya pamutui tali, urang jauh bakirim bunga, jika layu jo apa diganti, 75 aku baru tiba, 75 alun adonan suko. Iyo perapat si Danau Toba, tempat nak muda pergilah bercinta, 40
Jangan ragu-ragu dah kalau maju, kalau masuk angkat tangan maju capek ke muka. Angka terakhirnya 21.